All Saints Cathedral yaseMbabane eveni laseSwatini kuDiocese yaseSwaziland lalapho khona siholwa khona umfundisi noma uDean Advent Nhlanhla Dlamini. Namhla-ke kungamashumi 31 kuyinyanga yeMphala eminyakeni yama-2021 lisonto-ke le-23 emva kwaPentecost kubize futhi belisonto le-31 leminyaka. Inkonzo tethu-ke izifundo takhona titholakala encwadzini yethu imfundo i-lectionary titholakala ekhasini lema-67 bese encwadzini yethu imfundo noma encwadzini yethu inkonzo itholakala izifundo tethu ekhasini lema-285 page 67 in-lectionary, page 285 ku-prayer book. Imfundo tethu-ke bathandekayo kume ngalo hlobo. Sifundo sekuqala siphuma kuRuth isakhiwo sekuqala livesi sekuqala levesi le-18 lihubo lelikhulu ne-46. Sifundo sesibili siphuma encwadini yaseHebheru sakhiwo semfika siqala evesini le-11 siyogcina evesini le-14. Livangeli lethu-ke ngelandzisa kwaMarko Olondwele sakhiwo se-12 siqala esahlukaneni se-28 siyogcina esahlukaneni se-34. Ingoma yethu-ke ingoma yandulela livangeli ingoma ye-14 ingoma yeluthando. Namhla-ke bazalwane enkonzweni yethu namuhla sibunami-ke umfundisi Siguta kuphinde kube nomfundisi Dumisani Mabuza kube nababe Cyprian Dlamini lesitawube sililethela lena nkonzo. Siyethemba ukuthi nitawuyithokotela nikhonde kahle. Jesu wathi uboyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho nangawo onke amandla akho. Lona ngumyalo wokuqala nalomkhulu. Nowesibili ufana nawo uthi ubothanda amakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Kule miyalo lemibili ubambelele yonke imithetho nebaprofeti. Sivume intono yethu siqinisele nalokuqinisekile ukugcina imithetho kaNkulunkulu siphile ngothando nangekuthula nabo bonke bakhe. Baba wethu losezulwini siyazithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe kulikhala lethu sonile ngekucabangana nesikhulumana nikwenda nangakwenza ezifanele siwele ngenxa yendodana yakho Kristu Nkosi yethu sesibele konke lesekwenzile sele sikhona nekuhamba kusha kude igama lakho lidunyiswe. Somandla lokuthethelela konke labaphendwa ngeqiniso akasiawukele asithethelele izono zethu asikhulule kuzo asimise asiqinise kungeni konke
asigcinele sekuphileni lokunini nanini ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kanye sitawo somthandazo wanamuhla umaphilisi ethu namaphephende siwaphethe. uNkulunkulu wethando usifundisile ukuthi ngaphandle kwethando konke lesikwenzako kulinde. Phela isikhethe nesipho sesithando lwakho lesimangalisayo kude kuthi ngaso sikhonde kodadewethu namokunakela ngaJesu Kristu Nkosi yethu lefika ikusa nawo namayo engcwele uNkulunkulu munye ekungcweleni lokungapheli. Amen. Sitawuhlala phasi silalele imfundo yanamuhla. Siyabingelela abathandekayo egameni lenkosi nemfundisi wethu Jesu Kristu kulisonto namuhla singamashumi amathathu nakunye kuyo linyanga yeMphala St. Cathedral. Siyabonga ke uNkulunkulu losikele ithuba ngokuthi besingaphinde sililethele ishumayelo yanamuhla abathandekayo ndawucela siyithandaze. Bakwethu ngibele siyabonga ngemandla wonke nakolunsuku sibonga bakwethu ngibele imandla akho sibonga bakwethu ngibele umusa wakho kakhulu bakwethu ngibele singathanda bakho lolela sonke singokwelele. Namhlanje sisesendlini zawo sitawukhuluma sibe kabanzi ngalo thando lwakho loluphumelelisayo, uthando lwakho lolusengamako, uthando lwakho lolufundisayo. Sele bakwethu ngibele sithande wena, sele bakwethu ngibele sikulangazelele wena, sele bakwethu ngibele sikulambele wena, sele sithandane nemandla wonke. Yena-ke bakwethu ngibele mazi emlomo wami nabo mzinda wathi into inomukelele kuwe wena Jehova nesibala lethu laphakade ngaye Jesu Kristu inkosi nemfundisi wethu. Imfundo zethu namuhla abathandekayo sitawukhumbula sekuqala siphuma encwadini yaRuthu sesibili silihubo lelikhulu nemashumi amane nesithupha. Isifundo sesibili siphuma encwadini yamaHebheru isathiwo semfica seselivangeli silatshiswa nguMark isathiwo seshumi nakubili. Sihloko abathandekayo sayo ishumayelo yethu ithi luthando lwaNkulunkulu luyasekhula noma luthando lwaNkulunkulu luyasenyula, luthando lwaNkulunkulu luyasisindisa. Siphinde abathandekayo sithola leli thuba lokuthi singaphinde sinikane noma sivuselelane ngalo livi laNkulunkulu, silivumele ngokuthi lisebenze ngekhanda empilweni yethu, sisasilungiselela ngokuthi Jesu Kristu Nkosi yethu iyabuya ebazali bakhe. Sitawukhumbula-ke abathandekayo evikini nezile ngokuthi besisolo emavikini ezile sihamba sigijima nendzaba yaJobe, kuhlupheka kwakhe nemandla kaNkulunkulu ekusitsheni nalapho sigcine evikini esigcinile sesibona uNkulunkulu abuyisela konke lokho elilahlekile empilweni yaJobe. Sihambile naye eJobe sabona uNkulunkulu endlula kibo, sabona nempumelelo uNkulunkulu la enyabo empilweni yakhe asabuyisela lokho belilahlekile empilweni yaJobe. Ngoba abathandekayo sikhunjulwa ukuthi uNkulunkulu lobuyiselako, uNkulunkulu losakhako, uNkulunkulu losibuyisako, uNkulunkulu losiphakamisayo, uNkulunkulu losilamuzako noma sesilahlekile abathandekayo. Lokho kukwetshela ukuthi umbuso wakhe uqhubeke uye embili, usebenze uye embili, into ihlangane nemigomo yombuso kaNkulunkulu kube nempumelelo abathandekayo empilweni zethu. Nasibuka-ke abazalwane sibuka imfundo nalamuhla siyathanda ukuthi emkhathini wayo kunalabanye nabo labendlula ematimeni uNkulunkulu lafika avele uthando lwakhe kubo kubasihle kokuthi bendlule kulo matima lababhekene nabo. Ngoba bathandekayo siyazi kokuthi kuhlala uNkulunkulu kuba kusimakaze kuyasilethela kuphumelela, kuyasilethela inqubekela phambili, kuyasilethela lezinto lelihle empilweni zethu. Njengoba lesisho sikawasanamhla uNkulunkulu losifundisako, uNkulunkulu losekhulako, uNkulunkulu losenyulako asiphakamise abathandekayo. uNkulunkulu losilekelela ukuthi inkinga nematima besimpilo lesesisikibo kungabi ivo bathandekayo lesikhaza sedlula kibo. Nemvala luthando lwethu kukholo wethu bathandekayo kukumqoka noma kumayelana nesithando, ngoba ngeke size sikwazi ukulibalekela uthando lwaNkulunkulu nenzaba yesithando lwaNkulunkulu, ngoba isisuku sonke isikhathi sonke bathandekayo siyakhuthazwa kokuthi sibe bantu labathandayo, ngoba luthando luyasekhula emhlabeni nesikinga semhlaba. Namuhla nje bathandekayo siyadibuka silinde
sisebuhlungwini, sisemathileni, ngenxa yokuthi sisehlulekile kwabantu bemthando, ngenxa yokuthi baholi bethu nababaholi emzeni noma baholi emkhathini wethu nabahola wethu emhlanganweni behlulekile ngokuthi bakanyekanye noma behluleka lapho bakhona khona babe bantu bemthando bathandekayo. Bagcina bathatha isinqumo abasithathako, bangazithathi lezo zinqumo ngemthando. Kwase kwentekani loyo ufuna ukuthi kubonakale amandla akhe, loyo ufuna kubonakale ngokuthi yena angakhona kwentani, angenza njani. Lokhu bezalwane siyabona ukuthi kugcinele ekuthenini bantu bagcine basebuhlungwini, bantu bagcine bafa, bantu bagcine balahlekelwa zimpahla, bantu bagcine bashelwa zimpahla, bashelwa abasindisi, bantu bagcine balahlekelwa imisebenzi, bantu balahlekelwa zihlobo. Kudini bazalwane lokwenzile lokubuhlungu lokusikele lokubuhlungu ebathandekayo ngokuthi besingakhona kokuthi lokuthi kuvikele nekokuthi sibe bantu bethando ngoba sibantu kaNkulunkulu, sihamba naNkulunkulu, siba Nkulunkulu singuNkulunkulu. Bathandekayo enkosini, siyabona le kuveza umandla wokuthi kugcine kusita ukuthi singafinyeleli inzalo. Nasibuka ke bathandekayo isifundo sanamuhla, sibuka isifundo sekuqala, sithola Naomi nemadodakazi akhe bokhopha naRuthi ngokuthi nanabo bathandekayo babhekana nesimo lesimatima basaphila emhlabeni. Lalapho bathi bahambile, wathi ahambile Naomi evela kubo nendoda yakhe baya eBhetheline, bafike bathola amadodana, kwase iyashona lendoda, amadodana athatha amakhwathi ashona nawo, kwasala Naomi nabamakoti bakhe bonke babafelokazi. Kwakubuhlungu bathandekayo, kwase sebevakala ukuthi hhayi emzekhaya sizoseduze sesikahle, kwathi nawo usuyajika ubuyela khona, wabatshela ukuthi naofa ukuthi sizalonsala labazalwane nithole amadoda lamasha, mina sengawubuyela ekhaya. Sitshelwa ukuthi ofa wavele wathi hawu kuthi kingamalekala sesitawena njalo njengoba usikhulula wena, kodwa kuthi bagudu bathi khathatha mina emabetala la uhamba khona ndawuhamba nawe, la ufa khona ndawufa nawe, bansako kwabantu bami ngoba mina ngikuthandile ngendlela engithandze ngayo indoda yami. Uyabona bathandekayo umsebenzi wethando ukuthi unjani, wena nalabo mhlawumbe bese bacabanga ukuthi eSemba kube sekuvuvuka lokukhona lokuseseleni sekuvela uthando, bantu bakhona ukuthi bavelane babambane baqhube bahambisane ngenxa yeluthando bathandekayo. Nasibuka bathandekayo lokubo lanamuhla, umbhali walelo kubo uyasivetela umtoka ngokuthi sikhonde uNkulunkulu, sinethembe uNkulunkulu kulethi sethembe bathu ngoba uNkulunkulu lo tawuseka ukuthi siphumelele, uNkulunkulu lo tawusekela ukuthi indlela iphonse ngenxa yokuthi uyasithatha. uNkulunkulu kabathandekayo usekela into letinkulu letimangalisako kude ukuthi impilo yethu ibe ngcono. Ubuyisa uNkulunkulu umthethwa-qotho kulabo labacinzelwe, alethe kudla kulabo labalambile, akhulule lababoshiwe, avule emehlo alabangaboni, aphakamise inhliziyo talabakhathalekile noma labacinzelwe nabatima baphasi, aphinde futhi abankulunkulu nothanza labamlungile nalabamnene. Siyabona ukuthi noma ngabe ngisiphi isimo lesikhona empilweni yakho, uNkulunkulu kukhona sisombululo lanaso, kukhona latiko ukuthi ngentela kuze ukuthi wena usitakale uphume kuleso simo, ngoba lesisombululo sakhele emthandweni uNkulunkulu lanalo ngathi. Manje uma sitawukhetha bazalwane kuba abantu labangcwele, sitawukhona ukuthi sihlale emthandweni kaNkulunkulu, sikwazi ukuthi sibone isisombululo saNkulunkulu empilweni yethu. Labantu bethu bahleli namuhla ehluphekene ematimeni ngenxa yokuthi bayehluleka ukubukela umthando kaNkulunkulu lolutawuletha isisombululo sezinkinga zabo. Bantu bayesaba ukwethemba uNkulunkulu, bantu bayesaba ukukholwa uNkulunkulu, abafuni ukulalela nelandzela imithetho yabo, kodwa bafuna kuhamba ngendawo endlini. Kwakathi bazalwane besingabantu benkolo, kwakathi bazalwane besingabantu labatiko ukuthi uNkulunkulu unamaqhinga lamahle ngathi usifunela lokuhle sibethele. Sisaqhubeka bazalwane, sibuka isifundo sethu sesibili, sibona encwadini yamaHebheru sokukhuluma indzaba yaJesu Kristu angumpristi omkhulu lovela nabo nathi. Namuhla siyabona indzaba yeluthando ngokuthi wemukela uthando uJesu Kristu ngenxa yothando waseyesokukhetha ukuthi yena abe ngumhlatshelo ngokuthi usikhulule esonweni, singasadziki bazalwane kwenta lokukhoba wakadzeke ukuthi kwenziwe umhlatshelo wetilwane njalo njalo, kodwa sivele siye kuNkulunkulu, sicele kusinziswa, sicele kukhululwa, sicele kuthethelelwa kube kanjalo kuvele kwenteke.
lokhu bazalwane kuyakhombisa luthando uNkulunkulu lanalo ngabantu bakhe ngoba bekade uNkulunkulu ukuthi kuyawufika isikhathi lapho noma besingagama kanjani ngeke sikwadi ngokuthi onke insuku kube letilwane lesitilethako into wemhlatshelo wecela kuthethelelo wentono ngakho uNkulunkulu wase usendela indlela kaJesu Kristu wasivulela indlela ukuthi ngaJesu bazalwane ngengadi kaJesu siyawubona ukuthi semukele uthando lwaNkulunkulu. Ngakho ngabathandekayo asilalele simuve uNkulunkulu asaletha uthando lwakhe kithi silemukele uthando lolibonakaliswe ngeKristu omkhulu lasithandayo waze wanikela ngempilo yakhe. Sinethembe loNkulunkulu nesathiyo ukuthi yena uyamhlangabezana nezidingo zethu, uyamhlangabezana nehlupheka kwethu. Nasemvakelini namuhla abathandekayo siyamuva Jesu uyayivela indzaba lana njengokuthi kwadinga uNkulunkulu kwadinga ukuthi uNkulunkulu kufanele athandwe nebantu kufanele bathandwe. Kusuke kungapheleli ngoba umuntu usuke nje asabona acishe ayibona awubona umbuso kaNkulunkulu ngoba namuhla siphila esikhathini bazalwane wonke umuntu uyadinga uNkulunkulu, wonke umuntu uyadinga Jesu, wonke umuntu uyadinga isonto, kodwa kude lokufunako ukuthi adibhathakanye noNkulunkulu, adibhathakanye naJesu, adibhathakanye nesonto. Ngakho ukuthi Jesu yebo niyakwazi konke kodwa nisesesikhashane ngoba anikalwekubele lothando nanami futhi uNkulunkulu naphindze nangithanda. Kufanele abazalwane ukuthi simthande uNkulunkulu, siphindze sikhombise lo thando lesinalo ngoba kube besilubandla lelithando bathandekayo ngabe sikhashane nemsebenzi kaNkulunkulu, ngabe sikhashane nempumelelo ediphethwe kaNkulunkulu, kodwa sitikhatha sipheka kubheka emuva ngenxa yokuthi kuyashoda ngokuthi simthande uNkulunkulu sibantu bakhe. Uma ngabe sibitiwe ngokuthi simthande uNkulunkulu, siphinde sikwenda nokuthanda uNkulunkulu silibandla abathandekayo besingeke sikhathe ngasonto ngalamanye amalanga abantu labatawukhonda kiwo ukhathe bafundisi kuphela bemile bashumayela litulo besingeke emasonto sikhathe ngokuthi imisebenzi noma imicimbi lebintu emasonto kuhle babede bantu bekuyawuhlala kunyathelwana njalo bantu bakubakisana ukuthi ngiyafuna ukungena endlini yasimakaze ngiyafuna ukuba sesontweni, kodwa namuhla bantu bayakhona bathandekayo ngokuthi bakhethele entingo, badikhethe nentulu kwempahla, badikhethe nentulu kwelisonto, bantu bafune kumnanzi babeke isonto eceleni. Kangakuthi bazalwane bantu bayakhona ukuthi ekukhuphekeni kwabo imali labantu bathathe batsebenzise kulentingo kwenda imali labo bangacabanga ukuthi bafuna kuyisebenzisa ekwenteni umsebenzi waNkulunkulu, kodwa kube besimthatha uNkulunkulu bathathekayo ibandla lakhe ngeke lihlupheke ngoba bazalwane batawunikela ngendlela lengiyo, bazalwane batawufaka kweshumi nalokibo, bazalwane batawukuta batawuwenda umsebenzi waNkulunkulu kungapheke kusebenza abazalwane banye, kodwa sonke sabena nomsebenzi ebandleni kaNkulunkulu bathathekayo. Lokhu singakhona nangabe sitawumthanda uNkulunkulu, siphinde sithandzane sikhombise lothando lomunye nakulomunye bathathekayo ngoba kuloko lesibhidelo khona. Siyalidinga ke lothando lwaNkulunkulu bathandekayo mangabe sifuna kuba libandla lenemandla, mangabe sifuna kuba amaKristu lanemandla, kwangathi uthando lwaNkulunkulu belingasisika siphakame sifinyelele lalapho ngetulu kwalapho sicabanga ukuthi singafinyelela khona, kwangathi uthando lwaNkulunkulu belingasenda sihambe kwenta sigaba lesibhidelo ukuthi sisihambe kude ngokuthi sitawuba disebeni letiphakeme taNkulunkulu siwende umsebenzi waNkulunkulu nelibandla lakhe liphakame. Sikhumbule bazalwane ukuthi luthando lwaNkulunkulu luyasephula, luthando lwaNkulunkulu luyasenyula, luthando lwaNkulunkulu luyasizisa. Noma ngabe kuphi la khona vumela uthando lwaNkulunkulu lukuthathe lukubekela lapho uNkulunkulu afuna ukuthi ube khona egameni loNkulunkulu yesene ngothanda nabantu egcwele. Amen. Amen. Babowethu sesezulwini lonemusa, siyabonga siyakuvumisa ngokuthi ngemusa wakho nomangalisako sesifike ekutheni sabe ukuthi sendiwe kulabathumile embi kwakho, hhayi ngenxa yalesikwendile kepha ngekukholwa lokhu indodana yakho Jesu Kristu laselele bona. Siyakucela uvikele ibandla lakho kuto tonke tisa lelivangeli lakho lelisindisayo. Yena futhi leli vangeli lafakaze lishunyayele kuto tonke tive ilimi nebantu kulesikhathi sethu sokuphila
nekuthi namuhla wakho iqiniso lakho ligcineke esizukulwaneni sonke. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Ngiba nesihawu esikwesizwe sethu, sibe babona bahle nabathembekile nabatawubusa bacondzise leli vele nekwentsandvo yakho. Balandzele isibonelo saKristu. Siphe kuqiniseka nekuconda ukuthi kukhona sibili nekwakho, nekuthi ubuholi balomhlaba buyashabalala masinyane. Buholi lobungapheli nebakho. Ngako sibe nekuqiniseka nekwethenga kuwe kuphela sisasebendelela kufikwa kwembuso wakho. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Nkosi, sende bafundzi bakho luxolo insuku nezinsuku. Sigcine endlini lakho siphephile esibhosisweni tethu. Wende imindeni nemakhaya ethu abe nekuthula. Thina bonke abatali ubagqugquzele bawele umsebenzi wabo wokukhulisa abantwana ngendlela lengiyo nekukwesaba nekulalela wena. Yipha nebantwana ukuthi balalele ukufundisa okwengiso, bafune nebuso baKristu, bakhule bafane naye, babe lusito emangweni. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Nkosi, lephako wahambana ngokuthi wadudahana lapho impilo zabo zigcwele lusizi. Siphe lukholo lokuthi sikwethembe wena ukuthi utasipha lekusasa leliqhakazile. Lusizi luguqulwe lube yinjabulo nekungadali ulethe impilo. Sisiphe sikhona ukumelana nemisalela yamahazane nekuzaluzalo lokube khona evele netembusalo. Sibeke lukholo nelithembo lethu kuwe ukuthi welapha live lethu usisiphe sithole isisombululo esitawusimama ezinkingeni zethuzetembusalo netemnotho. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Siyabonga ngekuningi namuhla wakho losibonako Baba, ngoba wathumela Jesu umsindisi nomkhululi wethu ukuthi asikhombise indlela yokuphila ngeluthando lanalo lubantu emhlabeni wonke. Siletha kuwe lemikhuleko sikhulekela thina umakhelwane bethu kanye nendalo yonke. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. Usisa ngekuningi beluthando labo labahlanganyela namuhla ingadi nemphimba kulo lisafanele lakho lelingcwele loluthando kude sinazi sibone ukuthi umuhle. Nkosi, namuhla wakho. Yiva ukuthandaza kwethu. uNkulunkulu simakazi sifundise ukuthi sihlanze hhayi nje ngenhliziyo kepha nangetento nenhloso kude futhi sithande abantwana bakho laba lapha emhlabeni njengoba nawe usithandile sonke. Ibababele imfuneko yethu sesiletha kuwe ngeluthando ngaJesu Kristu. Amen. Amen. Kanye sithi babeni kaSemandla sijinikela kuwena Jesu Kristu Nkosi yethu kube sibe ngumhlathelo lophilako kumele ubheke ngemandla wakho longcwele sihambe sisebenzele idumo nebukhosi bakho. Uthula-ke kaNkulunkulu lokwenza kucoza konke akutidzinge tinhliziyo tethu nemicabango yethu simathi simthandze uNkulunkulu kanye nayo indodana yakhe Jesu Kristu Nkosi yethu nesibusiso saNkulunkulu somandla wese nendodana namoya oyingcwele asibe kithi njalo. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Amen, amen, alleluia. Siyabonga kakhulu ke bazalwane ukubambisana, siyabonga kakhulu nekubukela.
yona lena nkonzo yethu sitawucela nje bazalwane kubatisa ukuthi namuhla sisebenzisa ihlobo lolusha lwekamera lesisalifunza nanathi kulisebenzisa nakutawendeka kuthi mhlawumbe ingevakali kahle le video noma ingabonakali kahle tithobe siyawucela ukuthi bazalwane mabeketelelane nathi sisayigondoloza siyihlola ukuthi isebenza kahle na isebenza kanjani siyethemba futhi ukuthi ngiyo letawusisita ukuthi bazalwane bakwazi ukuthi ibukela inkonzo bukhoma tenteka batibukele khona kubondlondlomshina nasetingcingweni ngawo emakhasi abondlondlomshina. Siyabonga ke bazalwane bangathi uNkulunkulu bekanaba nathi sonke asigcine asibusise sihlale siphephile sihlale sithandzana njengoba yena asithunuka ukuthi kube njalo. Amen. Abani ngekuthula nangelothando niyosebenzela inkosi. Egameni laKristu. Amen.